Hello, beautiful people. So, etu bi ekta client la frill la dress banabole ase de. To, etia ketia complete hoi jabo, moi apni khan ke dikhai dibo etu la final looks to. Simple banabole ase. Aro kunba khan to ni hudi ase customize na. So, customize bi available ase de. Apni khan para hi fabric anibo koshi koile bi, nohole bi, etia tu cotton khan la te tu moikhan la te, moi la te tu eman available nai de. Hoile bi apni khan para hi satin, nohole bi olop imported fabric na, etu tops khan la, nohole bi etu ase koile tu, according to fabric, etu price charge kuribo, aro design hisab te charge kuribo de. Aro apni khan para fabric anishe koile bi moikhan para kuri dibo, but according to design. Design hoile bi, aro moi ketia hoile bi design koishe koile tu, tai la cutting sabo de. Bishi manu simple koi, but then simple means plain ekta na, khali enika shape ekla hali kena etu hobo, eku cutting nathakibo de. Hoile bi apni khan para ete khan cutting thakishe koile bi etu khan tu charges alag thaki jabo. Nohole bi ekta one piece te hi ekta na, tai la cutting hi difficult, etu complicated ase koile tu etu la hisab te charge thakibo. So, karne bishi manu confuse thake aro price hudi thake na. So, please, apni khan para hi video, photo tu dibi, photo di kena hi apni khan para hi exact etu kuribole ase na, aro bishi manu etu bi hude de. Photo pathai dibo aro etu hudi ase. To apni etu photo la exact banabole ase naki na, ba apni khan para photo pathaishe koile tu moikhan tu etu la exact design la moikhan tu price range koi ase de. Nohoishe koile tu apni khan para photo pathabo, piche te simple dibo, piche te tu aro add kuri jabo design na. Aro kunba tu eman heavy la dibo, aro piche te simple hoi jai. Etu karne apni khan para hi patha time te hi, moi tu enika la, etu tu enika ase, hoile moi enika type kuribo, nohole moi hoile bi duita tinta photo halishe koile bi opor te tu etu kuribo, niche te etu kuribo, gola part etu, hat tu etu, enika koishe koile bi eku nohoi, moikhan etu hisab te apni khan ke price range koi dibo paribo. Etu karne moikhan tu customize tu order loi ase kina, etu bi short te koi di ase. Not only the tops, but then apni khan para ki la hoile bi, maiki khan la tu sob order loi ase kina, wedding la hoile bi, ki la hoile bi, etu loi ase. Aro within time nalage kena apni la design bishi howa nai koile tu, design complicated nai koile tu, jaldi pai jabo, aro within 1 week te pai jabo. Etu karne apni khan para interest ase koishe koile tu, moi la boutique visit kuribo paribo, nohole bi apni khan para hi through DM te, nohole bi online te hoile bi booking, order dibo pare kina, etu bi short te apni khan ke koi di ase de. Thank you.